så till. Det är till. Good girl. Ja, jag menar. Vad? Chili, come. Come, shot, Chili. Chili. Get it fast. I help her. Chili, hvað ég með? Ha? Boltinn hérna? Sitt.
Yeah, good girl. There's killing. Já, takk. Takk, Kelly. Þar kemur hann. Já. Takk, takk. Ok, og fróttur. Ok, og... Ég ekki búin að henda honum með þá, hann hér. Og... Good girl, good girl. Ætla að skilja hann. Ok, bíti. Já, bíti. Þú verður að sleppa boltanum. Já, takk. Ok, fróttu. Ok, nú að skilja hann, nei. Það að gefa mig boltan. Komdu með hann þá. Komdu með hann. Ok, takk. Það býta. Þú getur ekki fengið bæðið. Nei, takk. Svona, já. Ok, og brotur. Já, og brotur. Já, good girl. Ok. Ok, takk. Nú færðu fyrir. Og ég fæ boltan. Og þú segir hann eftir upp og sí. Já, þú ert með bolt en ég sé það. Chili, hvað ég með hér? Ég með gott. Já. Þú eru að fara að segja hann, já, ætlar að segja hann, ætlar að segja hann. Stilli, já. Já, sem góð. Hérna færði. Já, gott. Takk. Og aftur. Úp!
Já, þú er svo góð. Ertu að ákveða boltan svona? Já, takk. Takk fyrir boltan. Nei. Og ég fór, viltu fá þetta? Já, það er svo góð. Já. Ó, úf! Chili, sit. Sit. Stay. Sit. Stay. Good. Stay, yeah. Sit. Sit. Good. Stay. Hello.